Καλησπέρα, παιδιά! Τι γίνεται? Είμαστε για τρίτο μέρος σε Starfield. Σήμερα έχει μόνο main quest. Βασικά, κυρίως main quest, θα δούμε τώρα πώς θα πάει. Αλλά έχουν γίνει πραγματάκια στο σενάριο και θέλω να δω πώς θα προχωρήσει, γιατί έχει αρχίσει και γίνεται πιο ενδιαφέρον ακόμα. Ήδη στο δεύτερο μέρος είχε γίνει ενδιαφέρον. Φτιάξουμε λίγο την κάμερα. Κομπλέ. Αλλά μόλις τώρα πήρε λίγο παραπάνω τα πάνω του. Είχαμε μια αποστολή τώρα η οποία ήταν αρκετά cyberpunk σε φύση. Αυτή τη στιγμή. Ξέρω να τελειώσω αυτή τη μάχη και θα σας τα πω. Γεια σου frame drops. Θα δώσει καλή αρχή στο τέτοιο. Καλή αρχή στην Κρήτη. Λοιπόν, πήγαμε στον πλανήτη, στην πόλη βασικά Neon, η οποία είναι cyberpunk night city κατάσταση. Εκεί κάναμε business deal με το μέλος του Constellation των Stroud, το οποίο business deal πήγε στραβά όπως καταλαβαίνετε. Έπρεπε να τα σκοτώσουμε όλα. Frostbite game, ευχαριστώ. Κάποιος είναι ακόμα εδώ. Πήραμε ένα κομμάτι του artifact και όπως φεύγαμε από τον πλανήτη μας την πέσανε εξωγήινοι, παιδιά. Ή τουλάχιστον φάνηκαν να είναι εξωγήινοι. Και τώρα που πήγα να πάρω ένα ακόμα κομμάτι artifact, μου την έπεσε ένας από αυτούς, οι οποίοι μάλιστα γίνονται και stealth. Οπότε θα τους δούμε φαντάζομαι στα επόμενα artifacts. Επίσης κατάλαβα πώς λειτουργούν οι κλειδαριές. Οι κλειδαριές όλες έχουν 2 κύκλους και πρέπει να μετρήσεις πόσες εσοχές έχει ο κάθε κύκλος. Εδώ έχουμε 3, 6. 6, οπότε θα έχουμε είτε 4 και 2, είτε 3 και 3. Είτε 3 διάρκεια. Ότι αυτή εδώ η κλειδαριά, ας πούμε, που μας δείχνει τώρα η 4, μπαίνει και στη μέσα κλειδαριά, η οποία έχει 2, 4, 6 θύρες. Οπότε μάλλον μια 4 θα την κρατήσουμε για μέσα και αυτή τη διάρα. Οπότε θα παίξουμε με αυτή εδώ για έξω. Ναι, αυτές τις δύο θα τις κρατήσουμε για μέσα. Ωραία, ναι, αυτές εδώ που είπαμε. Αυτές παίρνουμε μία εδώ και μία εδώ. Και έτσι ξεκλειδώνεις. Σήμερα το κατάλαβα πώς λειτουργεί το lockpicking. Γιατί νόμιζα ότι μου αλλάζει κύκλους και όντως σου αλλάζει κύκλους, αλλά σε πάει από τον έξω στο μέσα. Δεν είναι κάτι πιο διαφορετικό. Τώρα, εγώ που είμαι, further into the unknown. Κάτσε, βασικά είμαι στον σωστό πλανήτη. Τι έπρεπε να κάνω εδώ. Talk with Barrett. Όχι, εντάξει, είμαι σε άκυρο πλανήτη. Οπότε πάμε να φύγουμε. Τα Power from Beyond είναι μια ακόμα δύναμη που μπορείς να πας να πάρεις. Οπότε θα πάω πρώτα εκεί. Γιατί αυτά είναι πολύ γρήγορα να τα πάρεις. Το AI των enemy δεν είναι κάτι σοβαρό, αλλά ξέρετε κάτι, αφού το έχετε ρωτήσει όλοι, πάμε λίγο στο very hard. Lol. Oh, afraid my ship's got the next jump loaded in. Some fair travels. Ένας τύπος που απλά τραγουδάει.
αποτελεσματάω στο Fire. Το Fire τι κάνει, έχει armor core. Για να δούμε λίγο. Περιαριά κάνει ο συνάδελφος. Περίεργο. Έχω του μπανιάσει το πλοίο. 3 πολυβόλα, 4 ρουκετοβόλα, 3 laser. Πάει αρκετά καλά. Και έχω πάρει κανένα level. Πρέπει να βάλω πόντους στο σκάφος, να αρχίσω να του παίρνω καλύτερα κομμάτια. Αν και έχω φτάσει εδώ, το οποίο μου δίνει περισσότερο power από τους generators. Θα το κοιτάξουμε και αυτό. Outposts έχω φτιάξει αρκετά. Έχω φτιάξει ένα supply run. Οπότε σε ένα outpost μου έρχονται και iron παρέα με aluminium. Λοιπόν, κάτσε να βρούμε τώρα που είναι αυτό εκεί, πρέπει να το ανομάλι. Ναι, ωραία, πήγα. Αυτό εκεί πρέπει να είναι εξωγήινο σκάφος όμως. Για πάμε να το δούμε. Και επίσης να κάνω και ένα heal τον εαυτό μου, γιατί έχουμε burns, lung damage και frostbite. Fuck. Πάμε στο inventory. Aid. Πάνε τα πορτοκαλί. Πάει και το κίτρινο. Είμαστε κομπλέ. Βάλουμε και ένα health pack. Κομπλέ. Για πάμε να δούμε τους κάπους εκεί απέναντι τι λέει. Τώρα τα επόμενα skills που θα βάλω θα είναι στο σκάφος και στο piloting. Απόψε θα πιάσουμε τέτοιο. Κοίτα, αγαπημένο mission ήταν εκείνο με το τέρας που κρυβόταν. Έχει ενδιαφέρον και το story, έχει περισσότερο ενδιαφέρον από το Fallout 4 θα πω. Και το Skyrim, το οποίο το Skyrim, το story, για μένα παίρνει τα πάνω του αρκετά μετά. Δηλαδή στα 2 τρίτα παίρνει τα πάνω του. Οπότε αγαπημένο story, mission ήταν εκείνο που κυνηγάς στο τερατάκι. Αλλά και το main story έχει ενδιαφέρον. Αυτό που με έχει κρατήσει στο Starfield και δεν μπορώ να ξεκολλήσω είναι ότι το παιχνίδι γενικά έχει πολύ ευχάριστο gameplay loop. Όπως και το No Man's Sky, αν και το No Man's Sky γίνεται βαρετό μετά από λίγο, γιατί του λείπει λίγο αυτό το υπόλοιπο παιχνίδι το οποίο έχει το Starfield. Εκείνο που έκανε τα ξημερώματα, ναι. Αλλά ακούω τη συμβουλή των reviewers που εμπιστεύομαι και πάω να κάνω ντουγρού το main mission. Κάτι είδα εκεί αόρατο. Πάω να κάνω ντουγρού το main mission γιατί λέει κάτι γίνεται στο New Game Plus. Μπορεί να ξεκινάει διαφορετικά. Και θέλω να το δω. Λοιπόν, έχω πάρει και μερικές ακόμα δυνάμεις. Έχω πάρει το Personal Atmosphere που σου δίνει οξυγόνο. Anti-Gravity Field το είχαμε δει. Gravity Wave είναι που τα σπρώχνεις όλα μακριά σου. Precognition, που θα περπατήσει κάποιος. Όπως επίσης και το που, τι θα πει κάποιος σε διαλόγους. Και το Sense Star Stuff το χρησιμοποιείς, οπότε αυτό εδώ Use Quantum Essence. Για να κάνεις τι. Πες μου ότι απλά γέμισα την μπάρα μου. Το Quantum Essence. Το Sense Star Stuff είναι αυτό που κάνεις και στο Skyrim και μπορείς να βρεις όλες τις μορφές ζωής γύρω σου. Να, αυτό εδώ. Οπότε λέει αυτό εδώ τι είναι, είναι Star PP. Είναι για κόκκινο εντωμεταξύ, οπότε... Ναι, Starborn είναι, fuck. Λοιπόν, αυτοί είναι που με κυνηγάνε. Δεν ξέρω αν είναι άνθρωποι ή εξωγήινοι. Είναι και 30 level, έτσι. Θες για να το χάσω το fight.
Δεν νιώθει τον κόλλο του. Σκαβατσούσε το πλοίο. Άραγε. Είναι accessible. Σχολικό από ό,τι έχεις δει ή παίζεις το παιχνίδι. Medpack was acquired, you have gained 1 quantum essence. Ωραία. Αλλά νομίζω ότι αυτή τη δεν πεθαίνεις. Οπότε να μου που τα παίρνεις, το θέμα είναι να χρησιμοποιήσεις και τι κάνουν. Πιο δυνατές τις δυνάμεις σου. Όψη είναι κατά. Σαν γενικά όχι, δεν παίρνω. Είχα πάρει το καλοκαίρι στην Gameathon στο Mortal Kombat, αλλά έχασα κατευθείαν. Γιατί δεν παίζω. Τουρνουά σπάνιο να κάτσω να ασχοληθώ, γιατί πρέπει να αφιερώσω πολύ χρόνο σε ένα game. Και αν το έκανα, το μόνο game στο οποίο θα αφιέρωνα τόσο χρόνο πιστεύω είναι το Starcraft 2. Δεν νιώθουν. Ναι, και βλέπεις δεν μπορείς να γλουτάρεις. Παίζει αυτοί να γυρίζουν πίσω στους σκάφους τους. Ωραία, πάμε να συνεχίσουμε λοιπόν. Ευχαριστώ ρε Σάκη. Φοβερά δεν νομίζω ότι είναι, νομίζω ότι είναι σε ένα καλό επίπεδο.
Γεια σου, ρε χαμεράκια. Γκρέγορη Νούκναροτ, καλησπέρα. Προκρούστε επίσης. Έχει άλλου στυλ παιχνιδιού σε σχέση με το Skyrim και το Fallout. Και το Skyrim είναι πολύ πυκνοκατοικημένος ο κόσμος. Δεν έχει ας πούμε τίποτα τεράστια δάση ή εκτάσεις ας πούμε στις οποίες είσαι μόνος σου. Το Fallout έχει περισσότερο κενό. Αν και πάλι γύρω από τη Βοστόνη είναι πιο... το Diamond City είναι πιο συμπυκνωμένα όλα. Το Starfield έχει αρκετή μοναξιά. Η Σίβια από εξερεύνηση το παιχνίδι πάει πάρα πολύ καλά. Έχει ένα σωρό πλανήτες να εξερευνήσεις, στους οποίους κάνεις το ίδιο πράγμα, έτσι, να το πούμε και αυτό. Ας πούμε τώρα αυτόν τον έκανα survey σχεδόν. Λείπει μόνο, όχι μπορεί να είναι το anomaly που λείπει από τα feeds. Μπορεί να είναι και κάπου άλλο να χρειάζεται να παρκάρω για να πάρω αυτό το τελευταίο ερωτηματικό που έχει. Εδώ λοιπόν τους ναούς παίρνεις τις νέες δυνάμεις και δεν είναι και καλό XP, δηλαδή μόνο από την εξερεύνηση, μόνο το ότι κάνεις άλμα σε νέο σύστημα και πας και σκανάρεις πλανήτες και τα σχετικά έχει πάρα πολύ XP. Χρειάζεται δίκτυο για να παίξεις? Όχι, δεν χρειάζεται, είναι single player, καθαρά single player παιχνίδι. Εσύ είναι όπως όλα τα Bethesda Games, ρε. Βρίσκεις quest δηλαδή παντού. Τριμμένα quest με την έννοια ότι εκεί που εξερευνήσεις μπορεί να βρεις κάποιο data pad, ας πούμε. Σου, Άλεξ. Γενικά με συμμετέχεις, κοίτα, θα αγοράσω τίποτα που με ενδιαφέρει. Τώρα τι να σου πω, έχω αρκετά μεγάλη συλλογή από games που μαζεύω εδώ και δεκαετίες. Αυτός είναι καινούριο mob όμως. Τι power πήραμε? Creator's Peace. Λol. Και κάτσε να το κάνουμε. Θα πιάσει άραγε. Έπιασε! Σταμάτησε με βαράει. Μπορείς να μιλήσεις? Καλά. Οκ. Πάρε εδώ ένα διπλό τέτοιο. Eliminate 300 human enemies, nice. Dark matter λέει. Ωραία, πήγαμε. Σιγά πάμε να περπατήσουμε, μήπως και είναι και το anomaly. Κάνουμε τελείως σε survey αυτού του πλανήτη. Ποικιλόμορφο είναι σίγουρα, γιατί έχεις τόσους πλανήτες να εξερευνήσεις. Και να βάλεις outposts και τα σχετικά. Έχει πράγματα να κάνεις το παιχνίδι. Αυτό που θα πω και στο review μου, γιατί τώρα έχω αρχίσει και σχηματίζω λίγο άποψη. Μέχρι στιγμής για μένα το παιχνίδι είναι στο 9. Δηλαδή παίρνει αυτά που κάνει η Bethesda και τα προχωράει σε επόμενο επίπεδο. Έχει πάρα πολύ υλικό, πάρα πολύ game. Τα gameplay χαρακτηριστικά του είναι solid. Αυτό που βλέπω εγώ πάντως είναι το εξής. Το βλέπω με άλλη μεριά όμως και θέλω να το εξηγήσω γιατί. Εγώ ασχολούμαι πάρα πολύ με το modding.
Δηλαδή τα παιχνίδια της Bethesda τα εκτιμώ πάρα πολύ για το πόσο μπορείς να τα μοντάρεις. Οπότε βλέπω πράγματα τα οποία τα θεωρώ εγώ ας πούμε μισοτελειωμένα, όπως ας πούμε το UI, έτσι, inventory και τα σχετικά. Εγώ αυτό το πράγμα το βλέπω ας πούμε και με πιάνει τέτοιο μου. Δεν μπορώ. Βλέπεις ας πούμε ότι τώρα έχεις όλο αυτό το κενό χώρο και σου έχει σε δύο σημεία τα στοιχεία. Δηλαδή τώρα εδώ έχει DR46 αλλά δεν δείχνει. Πρέπει να έρθεις εδώ να δεις τα υπόλοιπα πράγματα. Το value και το mass. Το ίδιο γίνεται και για τα υπόλοιπα πράγματα. Θα βγει ας πούμε Sky UI, είμαι σίγουρος. Για να δεις δηλαδή αντικείμενα πρέπει να κάτσεις. Τώρα πρέπει να σας δείξω ή το Fall UI ή το Skyrim UI, το Sky UI. Για να σας δώσω να καταλάβετε τι εννοώ. Στα όπλα, ας πούμε αυτή τη στιγμή εγώ βλέπω μόνο το damage. Πρέπει να θέλω να δω το value ή και τα mods που έχουν. Κανονικά υπάρχουν περισσότερα columns εδώ, περισσότερες σειρές όπου τα έχεις αυτά τα στοιχεία χωρίς να χρειάζεται να διαλέξεις κάθε ένα όπλο για να δεις ακριβώς τι παίζει. Οπότε, ενώ ναι μεν το UI έχει τις πληροφορίες που θες κάπου, εγώ το βλέπω αυτό και σκέφτομαι ότι αυτό θα φτιαχτεί με ένα mod. Να, ήταν αυτό εδώ το feed του πλανήτη. Και τώρα αυτός ο πλανήτης είναι surveyed πλήρως. Και έδωσε 320 XP. Σχεδόν, μαλάκα, σχεδόν μισό level έδωσε το γεγονός ότι κάθισες και χαρτογράφησες ένα πλανήτη. Και ο πλανήτης αυτός δεν έχει πολλά πράγματα, δηλαδή έχει μόνο resources. Δεν έχει φυτά, δεν έχει ζώα. Υπάρχουν μεγαλύτεροι πλανήτες. Γεια σου, Μαλιόκο. Σύφη δεν έχει χάρτη με την έννοια ότι ο χάρτης ας πούμε είναι αυτός της επιφάνειας. Έτσι, δεν βοηθάει πάρα πολύ. Και δεν έχει χάρτη μέσα στις πόλεις για να δεις που να πας. Αυτό εννοούσα. Γεια σου Ευθύμη. Αλλά να κουράσει το παιχνίδι δεν το έχει κάνει. Δηλαδή το Skyrim όπως είπα, κουράστηκα με το main story, άρχισα να κάνω άλλα πράγματα. Fallout, βρήκα το story του αρκετά μέτριο. Όλο το υπόλοιπο παιχνίδι βέβαια έχει πολύ πράγμα. Αυτό εδώ με τραβάει full το main story και το gameplay όλο. Δηλαδή μου συμβαίνει αυτό που μου συμβαίνει με παιχνίδια της Bethesda, όπου εκεί που πάω να κάνω ένα πράγμα καταλήγω να κάνω 5 διαφορετικά. Θα κοιμηθώ και όμως για μισό live. Lay it on me. Τα project τα έχω τελειώσει όλα, έτσι. Ναι, έχω πάρει τα περισσότερα weapon mods. Τώρα όλα τα υπόλοιπα τα φτιάξω λίγα λίγα. Ωραία, κομπλέμαστε. Οι χώροι όλοι έχουν τρελή λεπτομέρεια, δηλαδή εσωτερικοί χώροι. Έχουν κάνει φοβερή δουλειά στο clutter. Άμα αρέσει σε κάποιον αυτό, Alex, κοίτα τι γίνεται. Skyrim, Fallout και Starfield είναι στην ουσία το ίδιο game με άλλα skins. Δηλαδή είναι πώς να παίξεις Days Gone και να πας σε Ghost of Tsushima, που ξέρεις είναι πάνω κάτω ίδιο στυλ παιχνιδιού, αλλά διαφορετικό skin, αν θες, είναι δύο πράγματα. Δηλαδή, το ότι σε κάποιον άρεσε ένα fantasy παιχνίδι δεν σημαίνει ότι του αρέσει ένα sci-fi παιχνίδι. Αν παικτικά του άρεσε το Fallout, το Starfield, ναι, θα πρότεινα το Fallout 4 σίγουρα. Και με τα mods που έχει τώρα και με τα expansion. Δηλαδή νιώθω ότι ό,τι κριτική να πω στο Starfield θα είναι τώρα απλά για τη launch έκδοση. Και είμαι σίγουρος ότι θα το αδικεί σε σχέση. Θα το αδικεί, εντάξει, δεν θα αδικεί την τωρινή έκδοση. Αλλά αυτό που θα παίζουμε πάλι σε 3 χρόνια όταν βγει Special Edition πλέον λόγος για τις επόμενες κονσόλες, με όλα τα DLC, με mods έτοιμα, θα είναι τελείως διαφορετική εμπειρία. Πολύ πιο εμπλουτισμένη πιστεύω.
Δηλαδή βλέπω πράγματα και σκέφτομαι πώς μπορούν να εξελιχθούν περισσότερο. Έχω ξεκινήσει και τα σημειώνω. Ας πούμε, μεγαλύτερο μου πρόβλημα είναι όταν πάω να αγοράσω. Sorry λίγο. Power from beyond. Κάτσε, δεν το έχω πάρει τον πόρο μου. Πιάζει. Καλησπέρα Παναγιώτη. Το third person το φτιάξανε καθόλου? Ναι, παίζεται κανονικά σε third person. Το combat γενικά είναι πολύ καλύτερο από το Fallout 4 και το Skyrim. Βέβαια, αυτό που έχουν πει και οι reviewers δεν είναι Doom Eternal. Κάπως εδώ. Hello, stranger. I just finished cooking up some food. If you want to come on over, just pop on by. I hate talking on this infernal thing too much. Just come on over. Για πάμε στη γιαγιά. Ναι, αυτό, δεν τα παιχνίδια για δεκαετία, όντως. Το άλλο θέμα που έχει, εντάξει, πέρα από τα πράγματα που βλέπω ότι θα φτιαχτούν με... όχι αν το... Είναι δύσκολο να συγκεντρώνομαι για να μιλάω ταυτόχρονα. Πέρα από τα πράγματα που βλέπω ότι μπορούν να φτιάξουν με τα add-ons που μπορεί να προχωρήσει το παιχνίδι, όπως έγινε και με το Fallout και το Skyrim. Δηλαδή τα outposts, ξέρω σίγουρα ότι θα πάρουμε ένα DLC για outposts. Σίγουρα θα πάρουμε ένα DLC για σκάφη περισσότερο. Sometimes the old timers share stories about things they've seen that they just couldn't explain. Ghost stories, if you will. I've heard of things like the Starborn before. But they're real. Honest to God, real. But you carry on for centuries of exploration, and you can fool yourself into thinking you got it all figured out. Clearly we don't. So the obvious question is, what the hell are they? Everyone's gonna be thinking aliens, but maybe not. Their ships were incredible, but they still felt like ships. They had engines, weapons, I think I even made out a grav drive. If they were really alien, I would just expect it to be more alien, you know? I mean, it could be some secret Freestar Varun or UC tech, but I don't know. Exactly. I'm gonna throw out another wild stab in the dark theory. Maybe they're from outside our known systems. Here's the hypothetical. Centuries ago, some brainiac scientists decide to play settler, but they go way, way beyond any place we've ever been to set up stakes. Once they get there, they make a few lucky breakthroughs, and their science just snowballs from there. I could see them getting further, faster, and hence become the Starborn. If I got it right, then you owe me a steak dinner. One way or the other, we are not alone. And that's... that's both exciting and terrifying. Η γιαγιά έχει χαλί ρε φίλε μέσα στο σκάφος της. Oven meat, σπαγκέτι καρμπονάρα. Nice. Είναι η γιαγιά. Να τι. Well, hello. Was hoping you'd drop by. The Wow, worst part the of money space is travel lucky. is having to eat alone. I used to eat with my better half every meal until he passed. I've got plenty. I hope you're hungry. My, oh my, so formal. It is a particular pleasure to meet you, my good sir. I finally retired last year, and I've been traveling all over. I wish I could have done this when I was younger, but
It's still a treat. My grandkids are mortified that I'm out here. Positively livid. You wouldn't believe the characters I've encountered. Το health θα σου πω. I got good shields, and I always have enough helium-3 to jump somewhere safe. I'm careful. So, what do you think of the settled systems? I can't believe there are so many stars, planets, moons, and whatnot. It makes my head spin just thinking of it. No argument here. I'm afraid I'm worn out, dear heart. I'm at the tail end of a very long day. But feel free to grab some extra food or whatnot. I've got plenty. Ναι, σαν και έχει πολύ ενθυστικό gameplay το Armored Core. Κάτσε να δούμε, μην χάσουμε κανένα item εδώ μέσα. Ένα sweet rolls. Eat your supper first. Είχε ένα σημείωμα. Έχει και κύβο του Rubik. Λοιπόν, στην τηλεόραση δεν βλέπω σε μεδάκι, δεν είναι Ελληνίδα γιαγιά. Πάρε εδώ μαλάκα. Ακόμα και το jetpack είναι, ξέρω εγώ, σε φάση early NASA. 60's jetpack. Το πλυντήριο το έχει εδώ πάνω, ενδιαφέρον. That was a hell of a thing to see. Λοιπόν, ενέργεια έχεις τα medpacks, μπορείς να κοιμηθείς και άμα πάρεις perk εδώ στο physical, το rejuvenation, κάνεις regenerate έξω από τη μάχη και στο 3 και μέσα στη μάχη. Slowly regenerate health while in combat. Και όλα αυτά τα items που πήρα εδώ φαγητού, στο aid, τα τρως και σου δίνουν health. Να, ας πούμε το alien kebab εδώ, σου δίνει 15 health και energy resistance. Άλλα πράγματα που ήταν το σπαγκέτι καρμπονάρα που πήραμε. Σπαγκέτι καρμπονάρα σου δίνει και οξυγόνο περισσότερο και το καθεξής. Is there a way to go faster than the speed of light? And none of that. We're on our own again. Μαριόκο, ναι, έχει και ειδικές ζημιές που παθαίνει, είτε στη μάχη είτε κυρίως στην εξερεύνηση. Α, κάτσαμε ακριβώς μπροστά στο ναό, τέλεια. Δεν χρειάζεται να πάω και πολύ μακριά. Οι οποίες χρειάζονται και τα κατάλληλα items για να θεραπευτούν. Το έδειξα στην αρχή του stream που είχα κολλήσει μερικά πραγματάκια. Πολλές πνευμονίες και τέτοια. Γεια σου Ρεμινά. Εν τω μεταξύ τα survey data που παίρνεις από τους πλανήτες, ακόμα και μη ολοκληρωμένα να είναι, μπορείς να τα πουλήσεις. Δηλαδή όπως και στο No Man's Sky και στο Elite Dangerous. Αλλά κοίτα πόσο δυνατό είναι για 3 level. 5 level. Δεν να αλλάξω αυτή την καραβιτά. If I didn't know any better, I'd say this is a sign of alien life. Can you use that for crafting or profit?
πόσο ακόμα θα στριμάρεις τώρα, πριν λίγο ξεκίνησα, αρέσει. Το έχω ένα μισάωρο. Υποθέτω μέχρι τις 11 θα το πάω λίγο περισσότερο, δεν ξέρω, θα δούμε. Εξωγήινους πολιτισμούς. Σύφη, οι εχθροί που πολεμάω τώρα φαίνεται. Τσακωνόμαστε στο story να δούμε αν είναι εξωγήινοι ή όχι. Δεν ξέρω ακόμα αν έχει εξωγήινους πολιτισμούς. Υποτίθεται ότι όλα αυτά τα πράγματα εδώ που παίρνουμε είναι εξωγήινα. Αν έπαιζε τώρα ο Μάξ θα το έχει φαντιάσει. Επίσης το παιχνίδι όσο προχωράς ξεκλειδώνει και αλλάζει πράγματα. Οπότε εγώ είχα σχηματίσει μια άποψη για αυτούς τους ναούς, ότι έρχεσαι εδώ, κάνεις αυτό εδώ το χορό, τον ανούσιο, για να πάρεις δυνάμεις. Το οποίο είναι διαφορετικό και πιο ξενερωτικό από το Skyrim, όπου σκάς, πολεμάς τον δράκο ή κάνεις ένα dungeon για να πάρεις τη δύναμη. Αλλά τώρα, ας πούμε, στον πρώτο τελευταίο ναό, όχι στον προηγούμενο που ήταν, στον πιο προηγούμενο, έχουν αρχίσει και κάνουν αυτή η τύπη. Μόλις κάνουν τον κάθε ναό. Τώρα δεν έσκασε κανείς. Όχι, είδες, να, μίλησα. Βιαστικά. Τι πήραμε. Γκραβντάς, το οποίο το κάνεις και στον αέρα. Καλά, εντάξει. Fuck, μαλάκα, με γάμισε αυτός ο τύπος. Αυτό ενισχύει πάρα πολύ το gameplay τώρα, οι δυνάμεις που παίρνεις. Ειδικά όταν τις βάλεις και σε favorites και εναλλάσσεις μεταξύ τους πάνω στο μάχη. Θα να πάρουμε τη δύναμη και να φύγουμε. Επίσης, δεν ξέρω τι γίνεται πιο μετά στο game, αλλά δεν φαίνεται να μπορείς να αναβαθμίσεις τις δυνάμεις. Τώρα δεν ξέρω. Δεν είμαι σίγουρος. Μπορεί και αυτά τα quantum τέτοια που βρήκα να σε κάνουν super charge. Γιατί έτσι φάνηκε. Τι τον σκοτώσαμε. Λοιπόν, τι άλλο έχουμε. Έχεις ένα quest εδώ, στο οποίο κάνεις αίτηση για δουλειά και πας για interview μετά. Back to the grind, λέει. Λοιπόν, μας έχουν μείνει άλλοι 3 ναοί. Πάμε να πάρουμε αυτές τις δυνάμεις, να ξέρουμε και τι υπάρχει στο game. Θα βάλουμε και το level. Λοιπόν, τώρα θέλω να ανεβάσω το piloting για να μπορούμε να κομματάρουμε μεγαλύτερα σκάφη. Οπότε θα το κρατήσω τον πόντο.
Okay. Πολύ ωραία upgrades. Κάτσε το boosting δηλαδή τώρα. Boost 5 times. Ωραία, εντάξει, εύκολο τέτοιο. Λοιπόν. Πάμε να πάρουμε τις άλλες 3 δυνάμεις και συνεχίζουμε το main story. Αν τρακάρεις παίζει να κάτσει, καλή ερώτηση. Τίποτα, δεν τρως damage. Βέβαια όπως βλέπεις σταματάει. Όχι, έφαγα damage. Ναι, τρως damage κανονικά. Δεν έφαγα σε εκείνο το πρώτο που κουτούλησα. Γεια σου, Ηλία. Landing commencing. Smugglers use balls like this to stay off the credit. Τι του βάκεις. Τουράκης, ναι. Είναι ένα βελτιωμένο Outer Worlds το Starfield. Είναι ό,τι έπρεπε για εμένα να είναι το Outer Worlds, θα πω. Αυτό εκείνο να όσα, ωραία. Είναι ένα μετρό Star Citizen. Ακόμα δεν έχω δει πως τις σκάβουμε. Και το άλλο θέμα που ξέρεις, προβληματίζει τη σκέψη μου ως πώς να το βαθμολογήσω, πώς να το αξιολογήσω βασικά το παιχνίδι, όχι τόσο να το βαθμολογήσω, πώς το αξιολογώ, είναι ότι το gameplay του πιάνει τόσα πολλά πράγματα που αρχίζει και πατάει στις μύτες των ποδιών άλλων games που είναι σε αυτό το genre. Δηλαδή το stealth, η μάχια, το πώς μπορείς να προσεγγίσεις καταστάσεις, φέρνει λίγο σε Prey και Deus Ex. Ειλικρινά. Το διαστημικό όλο κομμάτι είναι μεταξύ No Man's Sky, Elite Dangerous, ακόμα και X4. Το κομμάτι των outposts θυμίζει Satisfactory και τα links που μπορείς να κάνεις και πώς λειτουργούν τα συστήματα μεταξύ τους. Αλλά όλα τα κομμάτια είναι τόσο όσο, δηλαδή είναι το ελάχιστο ή λίγο πιο πάνω από το ελάχιστο και δεν πιάνουν το βάθος που μπορούν να πιάσουν και που πιάνουν αυτά τα άλλα παιχνίδια. Το οποίο είναι λογικό, εντάξει.
Αλλά δηλαδή σκέφτομαι την οικονομία που έχει ας πούμε το X4 και το Elite Dangerous και που θα έχει και το Star Citizen. Ακόμα και το No Man's Sky, τα tradings και τα σχετικά. Βέβαια, πρέπει να καταλάβω και ότι ο κόσμος, και εγώ και όλοι, ότι ο κόσμος του Starfield είναι συγκεκριμένος. Δηλαδή είναι τα πρώτα βήματα της ανθρωπότητας και δεν έχουν φτάσει σε αυτό το σημείο του No Man's Sky που έχει τον Galactic Terminal, ας πούμε. Ή δεν είναι σαν το Elite Dangerous που κάθε σύστημα είναι σχεδόν είναι κατοικημένο. Ναι, σίγουρα. Και έχει δυνατά RPG στοιχεία και το παιχνίδι δεν σου ανοίγει τα πάντα από την αρχή. Πρέπει να επενδύσεις σε levels για να μπορείς να κάνεις ό,τι σου δίνει το παιχνίδι. Λοιπόν, ο μαλάκα με σκότωσε κατευθείαν! Καλά να έχουν ξέρω ακριβώς απ' έξω. Και είμαι 24 level, τι σκατά. Θέλω να δοκιμάσω το εξής. Increases Starborn Power Generation Speed for 60 seconds. Ok, εντάξει, αυτό κάνει το Quantum Essence. Γεμίζει μπλε μπάρα που χρησιμοποιείς για τα skills πιο γρήγορα. Να, αυτή η δύναμη ας πούμε είναι το αντίστοιχο με το push του Dragon Ball. Του τρίχνεις κάτω. Και μεταξύ τον κάνει στάνο μαλάκα, Μένει κάτω αρκετή ώρα. Γεια σου, ρε Αποστολέ. Καραμπίνα για Dragon Breath. Κοίτα, μπορείς να βάλεις μόνο τις καραμπίνες και νομίζω ένα από αυτά είναι όντως flame rounds. Λοιπόν, έχουμε άλλο quest για ναό. Νομίζω δεν έχουμε. Ωραία, οπότε πάμε να συνεχίσουμε το main quest. Always another delivery. Now, were you looking to make a purchase? Πiracy. I've got some cargo that could... Δεν πουλάει αυτός. Να ας πούμε τώρα αυτό το σκάφος, δεν ξέρω τι κατηγορία είναι. Ας πούμε, αν μπορούσα να πάω να το πιάσω, αν είναι κατηγορία Α, μπορώ να το κυβερνήσω κι εγώ. Γενικά ένα από τα πράγματα που θα κάνουμε απόψε είναι να πάω να πιάσω ένα πλοίο πειρατή και να το πουλήσω. Captain, landing procedure initiated. You wear this suit enough, eventually you don't even notice it.
σκηνικό. Για screenshot. Violence became worse. Και μου έχει κόψει τώρα max health αυτή η πληγή. Το sniper, όπως βλέπεις, είναι flame round. Well, they don't need it. Θα παίξει με Grendel ρε μαλάκα. Δεν έχω καθόλου σφαίρες για το κανονικό μου. Πού είναι? Rare heavy. Κάτσε, αυτό είναι καραμπίνα. Όχι. Αυτό είναι grenade launcher. Ω, ναι! Μαλάκα, σκότωσα τον εαυτό μου. Ο άλλος σκότω και έφυγε, ρε. Είπα fuck this, με βαράνε τέτοιο. Με βαράνε με grenade launcher. Ναι, χωρίς 3.000 πυρομαχικά έχω για αυτό το όπλο. Επιτέλους. Οπα, αυτό εδώ ήταν πολύ καλύτερο κουστούμι. Για κάτσε. Παίρνουμε κανένα upgrade. Λοιπόν, τώρα που πάμε, κάτω. Βασικά, πριν πάμε κάτω, για πάμε να το μοντάρουμε λίγο αυτό το όπλο. Αν μπορώ. Ναι, δεν ξέρω ακόμα τι εννοούν. Σίγουρα κάποια πράγματα ανοίγουν με το main quest, όπως είδαμε και προχθές, που άνοιξαν τα powers, τα alien powers. Αλλά γι' αυτό πάω καρφί το main quest κι εγώ, για να δω τι εννοούν. Είναι πολύ περίεργος. Your ship smells so much better than Dad's. Like, Κάτσα να δούμε η καράμπη. Οπα, το long barrel. Δεν έχω... Standard explosive rounds. Hornet nest. Explosive rounds explode downwards into a cluster of mini explosions. Oh, nice. Αυτό το αλλάζει αρκετά. Αλλάζει η συμπεριφορά του όπλου δηλαδή. Με λίγα λόγια. On. Being able to trick out your own gun is a valuable skill. Θέλουμε να αρχίσει πάλι. Marks enemies while aiming, nice.
Λοιπόν, αλούμινο μου αρχίσει. Πάμε να ψωνίσουμε μερικά πράγματα. Ήταν ήδη armor piercing, ωραία. Ναι, έχει white hot rounds, το οποίο είναι burn on contact. Κάτσε να δω και καραμπίνα αν το έχει. Αρχίσει που μας λείπει. Α, και έχει και burst fire. Nice. Α, το burst fire. Πού είναι η καραμπίνα μου, νάτι. Magazine και battery. Λοιπόν, έχεις EM, non-lethal λέει. Flechette, Hornet έχει explosive δηλαδή rounds. Slug shots είναι αυτό που έχω τώρα, που είναι πιο μεγάλα projectiles. Και κάπου έχω και κανονική καραμπίνα. Δεν ξέρω αν την έχω πάνω μου. Κάτσε μια, πρέπει να την έχω στο inventory. Του σκάφους, κάτσε να τη φέρω να δούμε τι μόλις παίρνει. Και μόνο θα την αλλάξω την καραμπίνα. Γιατί δεν μου βολεύει το super shotgun. Δεν έχω. Λοιπόν, rifle. Α, γι' αυτό το rifle έχω σφαίρες. Για κάτσε. Να το pacifier. Για να δούμε το pacifier τι λέει. Ναι, το UI των upgrades δεν μου αρέσει για παράδειγμα. Το θεωρώ downgrade σε σχέση με το Fallout 4. Αλλά δεν ξέρω τώρα και το upgrade του σύστημα του Fallout 4 μήπως είναι έτσι, άμα δεν έχεις βάλει mods. Λοιπόν, το Beowulf, αυτό το rifle φαίνεται πολύ καλή περίπτωση. Reflex sight, ναι. Το Titanium. Ναι, θέλω το muzzle brake, οπότε θέλω Titanium. Δεύτερο. Standard foregrip, το οποίο είναι, ναι, mark enemies. Ωραία, και αυτό δεν το θέλω. Αυτό έχει armor piercing rounds. Nice. Και γαμό. Internal high velocity, λοιπόν receiver. Semi-automatic, το κάνω και αυτό burst fire. Λοιπόν, και καραμπίνα τώρα. Το pacifier. Όχι, η καραμπίνα δεν την κάνεις dragon fire. Μπορείς να την κάνεις με τα explosive rounds όμως. Την κάνεις με κριτικές σφαίρες. Ωραία. Θα κάνουμε βασικά. Και κοιτάξτε γάμα το. Ό,τι κάναμε upgrade κάναμε. Πάμε να παίξουμε. Για τώρα δεν μπορούσα να προχωρήσω. Θα τρέχω πέρα εδώ, θέλω να βρίσκω upgrades. Materials. Κάτσε με να αφήσω μερικά όπλα πάνω. Δεν έριζα το max capacity, γάμω το κεφάλι μου. Αυτό το Beowulf μου αρέσει. Είναι τις ίδιες σφαίρες με τον Grendel εδώ μεταξύ. Κράτα και το pacifier. Έχω και... randomly deals radioactive damage and demoralizes the target. Αυτό πρέπει να θα κάνει upgrade. Λοιπόν, πάρε και το super shotgun μέσα, πάρε και αυτό που δεν το χρησιμοποιείς ποτέ. Και έλα φτιάξουμε λίγο τα όπλα. Και άλλο εδώ. Τι κουβαλάω ρε φίλε και κάνει τόσο τέτοιο.
Πολλά πολύ φαγητό γι' αυτό. Έπρεπε να είχαν άλλη κατηγορία. Έπρεπε το φαγητό να είναι ξεχωριστό από τα healing items. Ωραία. Τι κάνω. Talk to me. Έχουμε μαζευτεί πολύ κόσμο σε αυτό το πλοίο. Hello. Με ένα κρεβάτι. Ποικιλία όπλων ναι, έχει αρκετή. Did I hear a Ικανοποιητική, ικανοποιητική. Captain, it is. Ναι, αλλάζεις και κάμερα, μπορείς να το παίξεις και τρίτο προσώπου. Δεν κούρασα. Waste not, need not. Πολύ καλό damage τώρα. Λάμψε. Λοιπόν, πού είναι το sense. Κράνος ήταν αυτό.
Καλύτερα στατιστικά. Headhunter. Nice. Σου δίνει damage bonus μόλις πετύχεις headshot. Αυτά εκεί τα 7,70 κάτω που δίνει οι σφαίρες είναι πυρομαχικά για τα όπλα πρώτα. Κάποια σημεία που είναι μπλοκαρισμένα, πάντως έχω σπάσει το πάγο. Η κλασική καραμπίνα. Πάρτε τώρα εδώ. Πίσω από εκείνη την πόρτα. Πού βάλεις αυτός? Οπα, expert level, εδώ έχει 3. Λοιπόν, έτσι να δούμε, τώρα να το πάμε από μέσα προς τα έξω. Οπότε έχουμε 2 εδώ και θέλουμε τώρα 3 και 2. Όχι 1. 3 εδώ. Όχι, δεν μας κάνει. Βασικά κάτσε να το πάμε από μέσα προς τα έξω. Λοιπόν, 2 εδώ και είναι και 2 κοντά. Λοιπόν, 1, 2, 3 και θέλουμε 2 τα οποία είναι λίγο πιο μακριά. Τα οποία δεν είναι αυτά. Έχουμε και 2 άσους βέβαια. Με τους 2 άσους για το μέσα κύκλο. Μπορεί. Ωραία, οκ. Έστω ότι και με τους 2 άσους μέσα. Αυτός εδώ ο κύκλος έχει 1, 2, 3, 4 καλυμμένα και θέλουμε αυτά τα 2. Τα οποία δεν είναι αυτά. Πάλι στη διάδα γίνεται το πρόβλημα. Αυτή είναι και καλά πιο δύσκολη κλειδαριά από άλλες, γι' αυτό τώρα μπερδευόμαστε. Λοιπόν, πάμε με τα έξω. Έχεις 1, 2, 3, 4, 5 πιθανούς συνδυασμούς. Οπότε θα βγάλω έξω τα μονά. Αυτό εδώ πηγαίνει μόνο εδώ έξω. Οπότε
Βολεύει. Το πηγαίνει και μέσα. Έχουμε άλλο τριάρι το οποίο πηγαίνει μέσα. Όχι. Ωραία. Και αυτό εδώ. Μονόδρομος για εδώ. Το διάρρη μας. Λοιπόν, και εδώ μέσα είχαμε βρει αυτό το τετσάρι. Και τώρα τα μονό. Πάμε στη λαριά. I ain't never getting used to that. Λέω και κατεβαίνεις εδώ και μετά πας πού. Ή πολύ απλά δεν πας απ' εδώ.
You're not taking me out! GG. Τώρα τους πάμε εκεί μέσα. Ναι, τι μου σκότωσα. Αν σας φαίνεται τώρα καλή η AI, είναι επειδή παίζω στο very hard. Προσωπικά δεν έχω τεράστια διαφορά. How did you do that? Βέβαια, σε σχέση με άλλα παιχνίδια, η AI βλέπει τον κομπάνιον σου. Και μπορεί να σου σπάσει το stealth έτσι. Μεγάλο dungeon αυτό. Είμαι αρκετά πίσω τώρα. Πήγε καλά. Άλλο.
do that. Δώσε μπαμπί. Να, ας πούμε αυτό που λένε ότι δεν έχει map. Λένε για μέσα εδώ στα dungeons ότι δεν έχει map και στις πόλεις. Έλεγα Τζιμί. Ναι, έχει όντως ωραία ατμόσφαιρα αυτό το λάπη. Αυτή είναι πιο απλή γλυωριά, ας πούμε. Γεια σου Σωτήρη, ναι, ωραίο το game. Πολύ ωραίο. Δεν μπορώ να ξεκολλήσω, βασικά να παίζω. Να το λαπτεί. Πρώτος κανόνας των FPS, όλων των games βασικά. Αν έχει εχθρούς, πας καλά. Για γκέλ πήγαινα την πυροβομβίδα, δεν μου βγήκε. Take the good stuff. Leave the rest. Α, αυτό εδώ σου πάει. Αυτό εδώ το είχαμε κάνει πριν.
Δεν ξέρω, έχασα αυτό πριν. Δεν είναι πολύ Deus Ex τώρα, level design και Prey. Harvested organs. Ωραία, για λίγο ήταν εδώ. Το Payday μπορείς να το παίξεις single player, σου βάζει μποτάκια μαζί. Δεν το προτείνω. Για την ακρίβεια, κάθε φορά που παίζω Payday 2 single player, βγάζω τα μποτάκια για να μην με καρφώνουν, γιατί μου χαλάνε το stealth. Δεν ξέρω τώρα το 3 πώς θα είναι, δεν έχω παίξει την beta. Μπορεί να το έχουν αλλάξει. Αλλά το 5 είναι κυρίως multiplayer. Α, έλα, βρήκαμε την έξοδο. Ωραία, επιτέλους. Να και το artifact. Και κάπου εδώ πρέπει να είναι και ένας μαλάκας. Quick save ακριβώς πριν. Companions, ναι, φυσικά και έχει. Ο ένας μάλιστα είναι ο Adam Jensen. Πώς έκανας? Αυτός που έχω μαζί μου βασικά είναι ο Adam Jensen. Είδα που είχε κρυφτεί. Έχει και limb damage, όπως το Fallout, αλλά επειδή δεν έχεις το VATS, δεν είναι τόσο εύκολο να το καταλάβεις ότι το έχεις κάνει, ότι έχεις κάνει limb damage σε κάποιον. Και ευτυχώς fast travel από οπουδήποτε. I would bottle that up if I could. Musty old books, a bit of motor oil, and history. Look at how far we've come. It's all becoming so overwhelming. The Starborn, the artifact visions, the music. Is it all worth it? Mateo, are you having a crisis of faith? You? What if the Starborn are right? What if our hunt for the artifacts is a fool's errand, doomed to failure and catastrophe? You think we're doing the wrong thing? We just want answers. Isn't that why we all joined in the first place? The noble quest of discovery? Don't do this. We're making history here. We'll deal with the Starborn. Together. Chasing mysteries like this is worth it. It's what we're all about. Don't lose sight of it. I'm sorry. I'm not trying to shame either of you. Blame the workings of a worried mind.
I just hope that this journey doesn't turn us into something that we wouldn't recognize from where we are now. Hate to interrupt, but I have a favor to ask. Lot of equipment on the Eye has reached the span's end. If we're going to find more artifacts further out, we need work done. Got the nods and signs from Sarah and Walter for the materials, but I need hands. She's an old station. Be ready for retirement by the stretch of a human life. Took a lot of modifications to tune into the anomalies. Give you the down of it. Worried not all of the repairs we need will take. Compatibility across the years tends to fray. Need more than just the you and I. Asked around. A few constellations are already on their way up. Ever since I got here, this is fun. These people are family. I hope it feels that way. Α, μπράβο. Είχε και achievement για η level 25. Πάω να παίξουμε λίγο ξύλο για να ανεβάσω τα Starship skills. Καλά. Και βασικά να περάσουμε μία από τη βάση μου που έχω μαζέψει τα resources για να κάνουμε τα upgrades. Τα οποία τα έχω στο alter σύστημα. Μπορώ να το πιάσω εδώ ως κάτος. Δεν θα σκοτώσουν οι άλλοι. Όχι, δεν πρόλαβα. Θα το κάνουμε όμως, θα πιάσουμε ένας κάπως απόψε. Θα πάω το πουλήσω. Λοιπόν, εδώ είναι η βάση μου και στην οποία έχω φτιάξει... Πού είναι? Θα το είναι αλλού. Α, είναι στο Altair σύστημα είναι, απλά λάθος βάση. Αν και εδώ έχει πράγματα που θέλω. Ας τα πάρουμε να υπάρχουν. Στο Altair 3β. Το πούμε στο 4. Λοιπόν, 3, όχι 4, 3β είναι εδώ. Και βασικά... Α, όχι, εγώ αυτά εδώ που μπορώ να αποθηκεύσω resources. Οπότε και έχουν γεμίσει το medium storage. Και αυτό έχει γεμίσει 100%. Ωραία, καλή φάση. Λοιπόν, θα στήσουμε μερικά ακόμα
Storage. Και τη μέση βάσκω. Αυτό το σκάφος λοιπόν φέρνει προμήθειες από άλλο outpost, σε άλλο γαλαξία, σε άλλο σύστημα, όχι γαλαξία. Θα ξεχνάω να το πω. Και στα containers. Κανονικά αυτό εδώ πρέπει να είναι άδειο και τα containers να έχουν items. Ναι, έχουμε εδώ iron, έχουμε τα πάντα. Και νομίζω ότι από εδώ μπορώ να τα πάρω στο σκάφος. Οπότε μας εγώ γιατί είναι γεμάτο. Γιατί έχω chlorine, το οποίο chlorine είναι liquid. Τρέχετε εδώ. Γιατί δεν πάει πιθανό το chlorine. Εδώ γέμισε. Α, το gas πάει, οκ, εντάξει. Ωραία, λοιπόν. Δεν και κόπερ δεν έχω. Κόπερ δεν έχω καμία βάση, όντως. Θα πάω να φτιάξω. Fuck. Τα υπόλοιπα τα έχω. Λοιπόν. Γεια σου Νοκό. Ήθελε το άλλο structural frames. Αυτά μπορώ να φτιάξω μπόλικα. Θέλει και XP εντωμεταξύ όσο τα κραφτάρεις. Και υπάρχει ξεχωριστό storage για αυτά επίσης. Λοιπόν, θέλω... το warehouse. Το θέλει τιτάνιο. Build structure crafting. Να βρω να κάνω κάποιο research για να μπορώ να φτιάξω κάποιο storage container στη βάση. Προπόστη το FSR έχει ανακοινωθεί, τώρα πότε θα έρθει στις κονσόλες δεν ξέρουμε ακόμα, όποτε το βγάλει η AMD. Ωραία, οπότε
Έτσι να δω τι μπορούμε να πάρουμε από το σκάφος. Ξαναφέρουμε λίγο το σκάφος. Crafted. Όχι, όχι, τίνει, κρατάει ισορροπία. Κριστιαν, κρατάει ισορροπία. Κυρίως γιατί τα συστήματα δεν είναι στο επίπεδο που θα μπορούσαν, ώστε να γίνει space simulation. Ωραία, πρέπει να είμαστε ok τώρα. Για κάτσε να δω αν μπορώ να φτιάξω και τα mods που θέλω. Πρέπει να πάω να αγοράσω αυτά. Μπορείς να κραφτάρεις, πρέπει να βρω το φυτό μου και να φτιάξω φάρμες. Γενικά μπορείς να κάνεις την κατάσταση τελείως No Man's Sky. Με τα... σε pier. Κάπου έχω και ένα... φτιάχνω φάρμακα. Κάτσε να δω. Industrial, Weapon και κάπου υπάρχει ένα Medical. Νομίζω, εκτός και αν πρέπει να έχεις Medical Bay στο σκάφος. Δεν αποκλείεται, τέλος πάντων. Σλά. Έξω από αυτό που θέλω. Κάτσε, Research Station και Research Lab. Γιατί είναι δύο διαφορετικά πράγματα. Το ίδιο είναι. Λέμαστε. Φτιάξουμε το μάτι τι θέλει. Α, και έχουμε και άλλο power from beyond, το οποίο και αυτό στο μάτι θα είναι, οπότε κάνουμε και τα δύο main quests εκεί πέρα. You are entering United Colony space. Maintain πόντους, ανοίξαμε και αυτό εδώ, οπότε στα επόμενα level μπορώ να αρχίσω να βάζω πόντους στο Starship Design και μπορούμε να αναβαθμίσουμε κι άλλο το Starship. Τέλεια. Missile Weapons, Particle Beams, Robotics. Nice.
service and prepared to be scanned. Scan complete. You are cleared to land in New Atlantis. Θα παρκούσω να κρατάει τον boost τώρα. Και πάντως το FSR 3 ναι θα έρθει σε όλες τις κονσόλες γιατί χρησιμοποιούν το τσιπάκι της AMD. Αν και το FSR 3 λέει θα πιάνει και άλλες κάρτες γραφικών, έως και αρκετά παλιές. My attention's glue is on the station monitors. Check with the others. Be doing the checks and marks on the repairs from here. Then just grab a wrench. Should be quick. Okay. Got a few sites around the station. That's big way, με ενοχλεί. And where the others? Others are already doing the look and sees. Setting up some software. Want to test the computer over there? Now that is some fine teamwork. That's done it. Go on. See who else needs. Hey, you mind helping me weld up some of these panels? Well, can't win them all, I guess. I didn't do it. You colored the wrong wires. Station showing red. Nastier than I measured. Figured a few of the parts might be iffy, but this is going to take more than a span. I won't leave you hanging, Vladimir. Cora and I can stay with you until the eye is back to 100%. No need for the martyr's clothes, but I'm happy to have the help. As for you, while we're giving the eye the swords, need to tip your ear on another matter when you got the time. Yeah, the way you handle things. Not bad. Not bad. Don't want to worry anyone, but we got more competition. Not Starborn, rival collector. Πολύ ενδιαφέρον το Captain παιχνίδι, πολύ καλό. Petrov owns a salvager vessel called the Scow. Runs it like a palace of novelties. And he's got a new prize in his collection. Reached out through my hand-to-hands to see if we can do an honest swap. He says the rock ain't for sale for any price. Think we're gonna need a crowbar and bag for this one. Left the life of a jacob once behind myself. I know what I'm asking. But I see a clutch prize not up for the prying any other way. Not sending you lone hook on the job. I want Sarah with you on this one. You two will be foot to foot the whole way, so make sure you're ready. Catch a smile out there. Still need to lift another. Found one. Easy as a needle in the stack. Hope those powers you're getting to overinflate you. Got enough egos in Constellation. Ωραία, και άλλη δύναμη. What did it suppose? I wanted to talk to you, but honestly, I don't know where to begin. The Starborn's technology is simply
astonishing. It's just almost too much to process. Are you out of your mind? You do understand the significance of this encounter, don't you? This is humankind's first contact with what I believe is an alien race. A race with technology that could be far superior to our own. Oh, we could learn so much from them. Oh, I do. More than you'll ever know. Can't be a coincidence that these Starborn suddenly appeared after your experience at that temple. We know they're here to lay claim to the artifacts, but what's their true motivation? What aren't they telling us? They're certainly hostile, but I don't think they're here to completely annihilate us, or they would have done so already. Damn. Oh, if only we knew more about the Starborn. What their species is like, where they're from, how they're able to speak our language. I feel like a cadet on my very first day aboard a spaceship. My mind is absolutely swimming with questions. Obviously, their name alone, Starborn. Whatever the case may be, Exactly. We must use all of the tools at our disposal to learn more about the Starborn and their connection to the artifacts. Thank you. I really appreciate your support right now. You know, it's funny. When I was a little girl, I'd lay on the ground and stare up at the stars. I was absolutely convinced they held a secret. I'd remain there for hours in silence, eyes closed, listening, waiting for the secret to be whispered in my ear. This encounter with the Starborn is that moment to me. The stars are finally whispering, and I need to hear what they have to say. Although I'm flattered that you think of me that way, there's a time and a place for that sort of talk. This is definitely not one of them. Well then, I've certainly wasted enough of your valuable time. Just do be careful if you cross paths with these Starborn in the future. I wouldn't want to lose one of the most valuable members of Constellation. Γεια σου, Bullcream. Καλησπέρα. Για να δούμε τι δύναμη θα πάρουμε τώρα. Και η Namor τι είναι προς το 9. Ναι, ισχύει ότι θα αφήσω κόκκαλα στην καρέκλα. Καλά, στην πραγματικότητα θα το λιώσω μέχρι να βγει το Lies of P, όπου θα το έχω ήδη τερματίσει και απλά θα κάνω side quest και σχετικά, και θα γυρνάω με τα DLC και τα mods. Θέλει ακόμα αρκετή δουλειά. Νομίζω πάντως ότι μου άνοιξε την όρεξη να παίξω λίγο πιο σοβαρά No Man's Sky. Γεια σου Νίκο, καλησπέρα. Θέλω να τελειώσω και το main quest του No Man's Sky.
Δεν έχει ενδιαφέρον στο Starfield, βέβαια. I wonder how long ago this place was built. Γιατί δεν το κάνεις, αφού έχεις μάνα, γιατί δεν χρησιμοποιείς το γαμμένο το ability. Κόβει. Μαλά, Jesus Christ. Τι damage είναι αυτό. Για 5 level παραπάνω από μένα. Βασικά εγώ φταίω. Δεν είδα ποτέ τη δύναμη πήρα με το μεταξύ. Solar Flare. Ου. Α, αυτό που χρησιμοποιούν και οι ίδιοι. Nice. Οκ, επιθετικό ability. Super. Λοιπόν. Δεν έχουμε άλλη αποστολή, οπότε... I have things for you. You don't have business with this cow. Persuasion. No one uninvited boards this. No. We got plenty of wit. Oh no. Someone just like the captain. He'll love you. All right. I'll clear you to dock. Το οποίο πέρασε το Persuasion γιατί έχω το Scavenger Perk. Jesus Christ. Για τα RPG συστήματα που λέγαμε. Έχω κάπου το Scavenging. Να το. Οπότε σκεφτείτε τι άλλα interactions υπάρχουν τα οποία βασίζονται στο perk system που έχεις. Πολύ καλό. Πολύ καλό. Αυτό μόλις πήρε ένα συν από εμένα για το review.
τα γραφικά που έχει, ρε φίλε. Μπορεί δηλαδή είναι υπέροχη. But Petrov was done hiring mosquitoes. Or maybe you're after something from the captain's collection. Αυτός μου μυρίζει για companion. I'm a specialist in procurement. Yeah? What kind of salvage work you do? Ship? Ground battlefield? Or do you just skulk the back alleys picking through trash? Ugh, I hate running through a dead ship. Like sifting through a damn tomb. Not to mention the constant threat of explosive decompression. Keeps you on your toes. You're all right, scavenger. Go on ahead. Petrov's got a whole little alien zoo in the back. He's asking for trouble with those things. But the locks on the cages are pretty high-end. Thankfully. Fine. Just ignore me then. Γεια σου, Μπάμπη. Καλησπέρα. Τώρα αυτό δεν έπρεπε να το κάνω. Αυτό δεν καταλαβαίνω στο lockpick, αφού δεν είχε κανένα μόνο... Α, όχι, εγώ έκανα λάθος. Γιατί αφαιρείς στην ουσία τις τρύπες που βάζεις. Τώρα αυτό που ποτέ δεν ταιριάζει εδώ, πώς πάει, έτσι. Και μετά μένουν αυτά τα δύο. Οπότε έτσι βγάζεις το πρώτο δίσκο. 1, 2, ωραία. Και είμαστε τώρα στο μέσα. Θέλουμε όλα τρία. That last pick is so satisfying, isn't it? Welcome to Petrov's Palace of Peculiarity. The pinnacle of perfect procurement. The penultimate panopticon of prosperity. Ha ha ha! Μάλλον, γιατί μπορεί τέλος σκάφος είναι αυτό. Δεν χρησιμοποιώ lockpick κάθε φορά που το κάνω αυτό. Όσο εδώ χρησιμοποιήσω το locator που σου δείχνει που να πας. Nice. You hear there's alien creatures on board the ship? The captain calls it a zoo. Yes? What? Πάρε εδώ τύπο.
Enjoy your Βγαλμένο time από aboard το the πέμπτο scout. στοιχείο. Ah, I wasn't aware we had the visitors. Waddick, you didn't tell me we had visitors. Visitors. We have visitors. Excellent. Now that you've gone to all this trouble to get here, you should make yourself at home. Relax. Kick up your feet on the tables. I don't care they have scorch marks on them anyway. Oh, flattery, huh? My favorite pastime, huh? Between you and me, I do have something very special in the vault. Ah, but my jealous heart knows no bounds. I want to keep it all to myself. Tempting. I do love showing off. But my security team will have a heart attack. It would be against all those protocols that I admittedly told them to make. And let you pick my vault clean? No thanks. Reverse psychology won't work on me. Just ask poor Waddick. Oh, perhaps you're right. What good is a collection no one else sees? Very well. What's a quick look going to hurt, huh? I know. People look at me and say, Petrov, your whole ship is a testament of splendor. Why do you need a special vault? Well, all I can say is that even the greatest collection needs its own private. Between you and me, there are thieves everywhere. So I spared no expense. Every door between me and my treasures is painful, but that is the price of security, huh? Que sera? Just a bit further. This ship and I have been through some adventures, I'll tell you. I once collected salvage from a Deimos Celestial class while it was exploding. The crew was scraping scorch marks and bits of metal off the hull for weeks. And of course, there was the time I accidentally steered us into a UC Navy vessel after a particularly uproarious celebration of my latest acquisitions of fine art. But we were wedged perfectly between their two thrusters and were able to just kind of push them back into the star yard for repairs. Oh. Για να δούμε τι θα γίνει τώρα. Ωραίο το Beowulf αυτό. And now, the moment itself. Να το αυτό που ψάχνουμε. Beautiful, isn't it? The man who sold me this told me that it spoke to him. That holding it for the first time was like drowning in your own soul. Alas, I've held it several times, and my soul is still breathing, devoid of any such enlightenment. Why, yes, he did. Oh, no. No, no, no. I can't. This one is mine. And it's only fair to warn you. Hands off. I would hate to sour our new friendship by becoming the victim of piracy. We're not taking anything, unless you make things unreasonable for us. I'm afraid not. I'm easy Yes, in all Dimitri. things.
Except my collection. Then I suppose it's just a question whether my immeasurable love for my collection and my crew of hired cutthroats is enough to stop you. Go ahead. Make a move for the artifact. Let's see what happens. You've done an admirable job of trying to keep your cool. But I'm afraid the captain isn't going to listen to reason. Για να δούμε, ίσως άμα το πάρω, που θα δει ότι περνάω κάτι, να με αφήσει. Μπορεί και όχι. Wait! I surrender! I surrender! Don't kill me! You left us with little choice. Ah! I see it now. You're in love with the artifact, just as I am. Oh, a cruel fate brings two people of the same kind together. Go, then. Leave my ship with your heart's desire. But the United Colonies will know of your descent into petty piracy. C'est la guerre. I'm listening. You're lucky the captain's a coward. If it were me, I'd say he'd go for it. Who let you on board? Fine. Just ignore me then. Έλα Παναής, ρώτα τι θες. Darkness, καλησπέρα. We're ready to depart. Well, hey there. Nice long rest, eh? Γεια σου Γιάννη. Βασικά νομίζω ότι μπορούμε να ταξιδέψουμε κατευθείαν. Τώρα είμαι περίεργος άμα θα πρέπει να πληρώσουμε και πρόστιμο στο UC Navy. Παναγής θα αυξηθεί τιμή ρε, όπως και να τα βάλεις. Vladimir! Vlad, come in! Come in! Τι έγινε, πέφτει κάτι ο Βλαδίμηρος. The eye's gone completely dark. I can't reach anyone on the station.
Who are you? Όχι, Παναή, όλα ανεβαίνουνε. Και τα τρία tiers ανεβαίνουν τιμή. Μπες στο site, στο joystick. Κάπου έχουμε γράψει την είδηση. Forget about us! That starborn bastard is after the artifacts! You can't let him take them! Pack up the collection, move it somewhere they can't find it! Vladimir's right. We need to fortify our position before that starborn storms in. We move out once the artifacts are ready for transport. What about everyone on the Eye? We can't leave them to die up there. I want everyone watching each other's backs. We're not losing anyone else today. I don't know how long it's gonna take to pack up the artifacts. I'll get started. Hopefully this will only take a few minutes, if my hands can stop shaking. Και έχεις και επιλογές, Defend the Lodge ή να πας στο Eye. Where? You really expect them to barge through the front door? Just don't stand out in the open, Walter. Could you all keep it down? I'm trying to work here. Walter, are you all right? Πες μου τώρα μου πεις ένα medpack. Και δραπετεύεις, δεν τον πολεμάς στην ουσία. Show his face again. Καπνογόνα όχι, εκρηκτικά έχει, ναι. Έχω βρει ένα grenade launcher και κανονικά χειροβομίδες.
Ναι, Γιάννη, κάνω live και στο Twitch. Ρίξε έναν ύπνο. Smoke bomb δεν έχουν βάλει ποτέ τέτοιο σε ούτε στο Fallout έχει smoke bombs. Φυσικά έχει signal grenades, αλλά όχι smoke bombs. Cora will be fine, okay, Sam? We won't let anything happen to her. Dad! Dad, get up! Get up! Please? Go away! I told him you were coming. You just had to hold on a little longer. I hate you! Leave me alone! You're alive. Krix's ghost can keep waiting. No tears for the old. Got the others to worry about. He came out of nowhere. Thank you. I don't think I can move right away. But I'll make it. Go on. Okay, I admit, my famous personality wasn't so much help with this one. I'll be fine. I just need to lie down for a bit longer.
are, Sam? He's gone. We need to talk locks and bolts. Lodge and the Eye are not secure. Just means he's playing the waiting man's game. He'll be back once we've done all the work of collecting the other pieces. The hunter, he probably found us because we're somewhere obvious. High-populated area, just like how the Starborn found you orbiting Neon the first time. But the fact that they're competing with us to find the artifacts means they can't get them without searching. So we put the artifacts somewhere in the fringe, or on something that can slip from their grasp if they do another strike from the curtain. Fine idea. Starborn show up, you can burn helium in one spin of the grav drive to anywhere. Here, keep the artifacts safe. I guess we'll meet back at the lodge after. Then attacks are more likely everywhere. Και πού το έχει χτίσει? Our group has one less member. That will lower our overall effectiveness in all areas. Πάρε πως άλλαξε το New Atlantis. Δεν ξέρω αν είναι επειδή το πέτυχα βράδυ ή επειδή είναι μετά την επίθεση. Πολύ ωραίο. Ωραία καραμπίνα. Αυτό εδώ μου θυμίζει Deus Ex. Mankind Divided. Βασικά και Human Revolution. If you were a victim of the recent attack, please remain calm. Wow. Attention. The spaceport has been secured. Safety precautions remain in place. Please wait for the all-clear signal before exiting your homes. That is all. Πολύ ωραίο. If you're with the... Παναή, δεν είμαι σίγουρος για αυτό. Constellation has lost people before, but not like this. Δεν είμαι σίγουρος.
Και δεν θέλω να σταματήσω τώρα το stream για να το τσεκάρω. Μπορεί κάποιος να κοιτάξει το site, παρακαλώ, να απαντήσει στην ερώτηση ότι το PS Plus πρέπει να αυξήθηκε ακόμα και το μηνιαίο. Από τι σε τι. Κοίτα, το πρώτο Spider-Man, πάρα πολύ διασκεδαστικό παιχνίδι. Νομίζω από τα 3 αγαπημένα μου παιχνίδια της γενιάς του PlayStation 4. Περιμένω να δω το 2 να συνεχίσει το story, εσύ. Morale in the lodge has been measurably reduced. Now really isn't the time. If I may, I know our encounter with the hunter is the last thing anyone wants περιμένω, to το talk πάρω day about one. right now. Και να το στριμάρω και But day he one. said something that I can't get out of my mind. Unity. Do you remember that? Because he was stopping us, implying that we were getting closer to it. The thing is, I've heard that word before. It's an important concept in Keeper Aquilus' speeches. The priest? Is the Sanctum Universum going to bless our little crusade of discovery? It can't be a coincidence. The Sanctum has always believed that answers are out there in the stars. Look, I know it's the longest of shots and the biggest leap of faith I could ever ask us all to take, but why not talk to him? There's no harm in gathering more information. A visit to the Sanctum might actually be quite enlightening. Thank you. I know it's not much to go on, but something about this feels right. I'll meet you over there. Sorry. I've been lost in thought for a bit. Και ανεβαίνει σε όλα τα επίπεδα. Έχουν δώσει τις τιμές για τις ετήσιες, αλλά λέει ότι η ετήσια παραμένει πιο οικονομική από τη μηνιαία ή την τριμηνιαία. Οπότε δεν ξέρω, ή ήταν πολύ καλά deal 12 μήνες ή ανεβαίνουν όλες μαζί. Θα μάθουμε σε 3 μέρες. Darkness το έχω κάνει wishlist στο Under the Waves. Δεν έχω παίξει ακόμα. Είναι exploration μόνο. Δεν είναι φάση σαπνότικα. Maybe we should stop for a moment at the memorial. You know, to pay our respects. Of them, sometimes. Keeper Aquilus, can we have a moment? Oh, Mateo. It's been too long. How are your parents? Your mother still struggling with that azalea garden? No, she figured that out a while ago. Had to adjust the pH levels in the soil. But, Keeper, I didn't come to catch up. Oh. Well, what's on both your minds? Oh. Yeah. How humanity comes together. How we are to love each other even as our universe becomes even more complex. That's not exactly what we mean. Keeper, when you talk about unity, well, does it mean anything else? Something secret?
Perhaps we should talk about this inside. Όχι, δεν έχω ακούσει κάτι για το Terminator, Παντελή. Ούτε το δείξανε πρόσφατα σε κάποιο GDC. Now that we have a little privacy, why don't you tell me exactly what it is that brought you two here? They're like nothing we've ever seen, Keeper. Gravitational distortion, sub-audio harmonic sequencing, unidentifiable energy fluctuations. I caught half of that. So, these things are unusual? Even in your experience? There have always been mysteries that seem to defy our understanding of the universe. Beyond rational thought. We enter life as an act of someone else's faith in us. There's no way of knowing who we will become, and yet the risk is made anyway. So you've pushed into the unknown, not knowing where it would take you. And it's brought you here. I think I can. If you're willing to find your way in the dark for a bit longer, I can give you a path to discovering its meaning. There's an old story, far older than the Sanctum Universum, of someone who walked the settled systems and saw every corner of it. This pilgrim claimed he found the true meaning of unity. I always thought of it as just a parable for trying to bring humanity together, but maybe it's more. In my story, the pilgrim met the founders of the House of Enlightenment and the enigmatic cult of the Varun, and he gave them each a part of the truth. Then he goes to his final resting place to live out the rest of his days in contemplation of infinitum addendum, his addition or contribution to the infinite. But what if the story isn't a metaphor, but a code? A way of finding the pilgrim again, or at least his grave. Yes, something must be there. I just can't put my finger on it. Maybe the answer will become clear when we have more. The House of Enlightenment and Varun have versions of this story. The Enlightened work out of the well here in New Atlantis, helping the poorest citizens find a better life for themselves. Varun worshippers are more enigmatic, but there is a lone zealot that was captured recently for attacking UC ships. I visited her a couple of times. Hopefully she'll be willing to talk to you as well. I'll stay here with the Keeper. We need to catch up. And I wouldn't mind asking him a few more questions. Πάντως βρίσκω αρκετά χιουμοριστικό ότι ο κόσμος θα απορροφεί με Starfield και θα θέλει πιο βαθιά συστήματα και θα μαζέψει κι άλλο κόσμο το Star Citizen. Γιατί πραγματικά το μοναδικό παιχνίδι το οποίο είναι πιο βαθύ μετά από το Starfield είναι το Star Citizen. Ah, Captain. Congratulations on joining the ranks of the Vanguard.
Εσύ βγήκε για το 420 το αναπρόσωπο του Star Citizen. Και θέλω να δω τι update, τι έχουν βάλει μέσα. Here, I have something for you. Στα μια χαραγραφικά. You're welcome. I picked it up on one of our latest planetary expeditions. I'm just pleased I get to utilize some. Check back with me from time to time. Για να δω αν μπορούμε να αγοράσουμε medpacks. I've got limited resources. We're no reliant medical down. Everything good? Aren't you... If it's about the financial or food assistance programs, we are backlogged. Don't worry, we're doing everything we can. Oh, you're not? Sorry. Can I help you? We don't mean to be intrusive. Any information you could provide would be very useful. Listen, I've talked about this with him a ton of times, and there's no record of a Unity pilgrim. But since you both insist, our early records are mostly administrative. Humanitarian projects, group counseling notes, charity expenditures. But there is a series of exchanges the founding members recorded in a lot of detail. It's the closest thing I have to what Aquilus is describing. A man walks into the first house of enlightenment. The founding members just call him the Drifter. So they think he's a charity case at first, but no, the Drifter asks them a bunch of questions. If your philosophy is built on an individual's own morality, what about the second person? That second person might disagree. Isn't the problem of two what you're really looking for? And the founders respond, each individual must understand how the second person lifts them up. All of human effort is a story of cooperation pushing us forward. And it kind of goes on like that. He comes back every week for a year. Same conversation every time. Second person this, the problem of do that. Honestly, I think the founding members made it all up. There was a little more hesitation being openly atheist in the early days. I think they were experimenting with writing their own scripture. Fortunately, that got abandoned pretty quick. After the records of the Drifter end, you never see anything like it again. Always happy to help. If you'll excuse me, I've got a lot of aid efforts to coordinate. Να που έχουν περάσει 3 ώρες παιδιά στο stream, δεν έχω καταλάβει τίποτα. Αυτό το παιχνίδι δεν με κουράζει καθόλου. Αυτό δεν σημαίνει ότι δεν με εκνευρίζει σε μερικά σημεία. Για τα οποία θα μιλήσω περισσότερο στο βίντεο review μου. Έχω και bounty. Κάπου έχει ένα terminal για να κάνω clear το bounty εδώ μεταξύ, κάτσε να το βρω. She hasn't aged a day. Everyone over that incident. Scumbags and scavengers. A visitor? I have all the company I need. He knows not the truth. He sends another to ask more incessant questions.
Perhaps you should hear us out before you decide to cast judgment. The Great Serpent waits in the shadows. He will entwine the universe, and all but the faithful will be made as dust. That is the truth. No more, no less. Anything you could tell us would be tremendously helpful. Yes, I have spoken to your keeper about this. I will tell you what I told him, and then you will leave me. Jinan Varun meets the unbeliever. He gives false prophecy to Jinan. But such is Jinan's conviction in the Great Serpent, he does not hesitate. He cuts the unbeliever down. But the unbeliever returns. Jinan realizes the Great Serpent is testing him, and he will not be found wanting. 4 times they fight. Over 120 rotations of the planet they are on. Remember these 4 battles, Jinan, the unbeliever says. Remember these 120 rotations. But Jinan knows this is blasphemy, and delivers the killing blow. That is all. Then we are done. Leave me. DLC για God of War, κάτι ακούγεται. Φαντάζομαι θα παίζει με τον Ατρέα. Δεν έχει άλλο. Ίσως ένα DLC God of War με τον Ατρέα για να στήσει κάποιο επόμενο game όπου πλέον ο Ατρέας ήταν ο κύριος πρωταγωνιστής. It's amazing to think that this tree predates New Atlantis. Can you imagine all the changes it's seen? Even just the sound of his voice is... Τώρα εδώ είναι κλασικά το σημείο στο story που μαθαίνουμε lore πριν μετά αρχίσει να πέφτει μόνο ακατάκοφο στο ξύλο. Oh, you're back. What did you learn? Planets are often named by number. That second might mean the second planet in the system. What else did you learn? If there really is a location the Pilgrim wanted us to find, those do sound awfully like coordinates. Was there anything else? Yes. What he added to infinity. Maybe that points to a name. If we're looking for his resting place, we'd need to know the name of the star system, wouldn't we? Let's see. We have something that could be coordinates. Something that could point to a planet in the system. But what's the name of the system? Infinitum addendum. What if we break down the parts? No systems named finite or add. That just leaves in and dumb. Well, that's certainly how I feel. Yes, that's it. The second planet in Indum. At 4 and 120. That's where you'll find the Pilgrim's resting place. And from there, maybe you'll find the true meaning of unity. Before you go, you've now spoken to many different perspectives in our universe. In a way, you'll be carrying their philosophies with you on this journey. I know you're looking for a specific unity, but if you had to guess what it was, what interpretation would you give it? But what makes something like that holy? Gravity is also a force that brings things together. Should that be sanctified?
It is one of the great contradictions of belief. We feel the presence of something out there, but we insist that it is also everywhere. So you think this word unity describes that divine unknowableness that the pilgrim searched for? Ancient humans thought the concept of gravity was miraculous. Until we know more about the unity, we also could be jumping to the wrong conclusions. Well, I won't keep you any longer. This has been fun, I have to admit. Go, find your truth. I have something I need to discuss with you. Look, I wanted to take this opportunity to thank you. The fact that you risked your life to save me, I don't know what to say. I only accept thanks in the form of credits. Well, yes, of course. But that's beside the point. My only wish is that my rescue hadn't come at the expense of Sam's life. He was one of my closest colleagues. And a cherished friend. Oh, poor Cora. I'm sure the poor thing is devastated. She's lost a wonderful father. I really wish I could believe that. Our charter at Constellation has always been to analyze the unknown, but rarely at the expense of our members' lives. Yet all the while, I've been cavalier about taking risks and pushing the boundaries, not appreciating the true cost of my actions. Had I not pushed so hard to pursue the Starborn, perhaps none of this would have happened at all, and Sam would still be alive. No, she wouldn't. But was it worth the cost? Damn it! Why is this happening to us? We're explorers. Our curiosity pushes us to seek answers to life's mysteries. It's one of the core traits of humankind. Yet in return, this is what the universe throws at us. Beings from God knows where who are trying to murder us. Why? What have we done wrong? Judging from the blow we've suffered, I couldn't agree more. The question is, where do we go from here? Do we stop exploring? Stop pushing the boundaries? Take a more aggressive posture towards the universe? I don't know where to begin. I suppose you're right. I just hope we don't make the same fatal mistake twice. Well, I suppose that's all I had on my mind for now. Oh, it was a relief to get all of that out in the open. I'm sorry I got so angry. But I assure you, it's nothing personal. You're the only one I feel comfortable talking with about these things. Good. Because I expect this won't be the last time σε σχέση με τον Peter δεν έχουν τεράστιες διαφορές σε χαρακτήρες. Ο Ατρέας με τον Κράτος είναι μέρα με τη νύχτα. I suppose it's high time we get back to work. Ποιος δεν έχετε δει τις animated ταινίες Spider-Man, το Spider-Verse, οπωσδήποτε να τις δείτε. Είναι καταπληκτικές. Πριν το Spider-Man, εγώ θα πιάσω και Spider-Man που έχει βγει στο PC και Miles Morales. Αν έχουμε χρόνο θα κάνω και stream. Τώρα οι Κυριακές θα πάνε καρφί με νέες κυκλοφορίες για αρκετό καιρό. Φίλε, πολύ Dune η φάση εδώ. Δεν θυμίζει Dune.
βασίλεμα. Evening's rest. Σε ουράνιο το έχει χτίσει. Survive at this low of a temperature. Πάμε το κλειδί για τον επόμενο προορισμό. Ας λουτάρουμε λίγο εδώ. Θα τελειώσουμε αυτό το quest και πάμε να κλείσουμε για απόψε. Όχι, Darkness, καλές ταινίες με τους ηθοποιούς. Εγώ λέω τα anime, τα Spider-Verse. Into the Spider-Verse και Across the Spider-Verse. Κορυφαίες ταινίες. Μεγάλο route.
Πάμε βήμα-βήμα. Εν τω μεταξύ, όσο προχωράς, νομίζω ανεβαίνει και το level. Αυτό έχει level 30, 35, 40. Ουφ. Ναι, σίγουρα. Να είχαμε τον 2099. Λοιπόν, είπα ότι θα πιάσουμε ένα σκάφος. Βλέπω πώς το κάνουμε τώρα. Είναι δύο. Αυτό το πήρε καλά. Όχι, έλα, κάνω το repair. Πάλι κινητήρες. Για πάμε να το πιάσουμε. Okay, let's see what we can salvage. Βασικά, ξέρεις τι, μπορεί να το βρούμε πολύ εύκολα ποιος έχει μείνει όρθιος. Αυτές είναι ωραίες μάχες, ρε φίλε. Ωραίος. Φτάνησα τον εαυτό μου, χειροβομβίδα.
Κανένας άλλος, όχι. Ο βεβαίως του πλοίου. Έλα, upgraded piloting skill. Ναι, τα έργα στέλνουν με τους στολές. Η Vulcan πιθανότατα ναι, πιθανότατα το στριμάρο το μοιράζει. Κάπα King, καλησπέρα, ναι, ευχαριστημένος. Πολύ ευχαριστημένος, παραπάνω από ευχαριστημένος. Τώρα να πάω στο κουμπάλι μου, κύριε. Όχι, γιατί πρέπει να καταστρέψουμε άλλα 7 σκάφη. Αλλά μπορώ να ανοίξω το Starfield Design που θέλαμε. Θα πάμε να βρούμε improved modules. Ωραία, λοιπόν. Έτσι να το κάνουμε, παιδιά. Τόσο ένα Βιέννα και τους κάναμε αστροσκόνη, έτσι. Willing and able, please see me as soon as possible at the main security office in Paradiso. Over and out. No, αυτό πρέπει να είναι νέο side quest. Nice, okay, cool. Plenty of organic materials to harvest from this world. XP. Wow. What an incredibly beautiful sculpture. I suspect it was placed here for some sort of specific purpose rather than as an artistic statement.
Αυτό μου νομίζει Halo. Με την ακτίνα. Εκεί σου άνοιξε... Καταρχάς τι έπαθα εγώ. Dislocated limb. Reduced carry capacity. Μαλάκα με βρήκε στο χειρότερο μου σημείο. Το γαμμένο εδώ τέτοιο. Στο carry capacity. To lift off when you are, Captain. Αυτό δεν γίνεται εδώ. Όσο μακριά πρέπει να πάμε. Ίσα-ίσα που έφτασε το fuel για το jump. I can speak for myself. Constellation ship, you weren't invited to this meeting, but much of our conversation has been about you. It's only fitting you should join us. I will personally guarantee your safety as long as you come in peace. And think of it as a ceasefire meeting. Your one shot at getting those answers you must desperately want. Good. See? We can all get along. For now.
Για να δούμε τι θα δούμε. Hello. Again. Do you remember the emissary, perhaps? And their ship, the Helix? I believe they ambushed you above Neon and demanded that artifact you worked so hard to gain. Thank you for the stellar introduction. Your success is unprecedented. Before you came, we were just discussing how continued use of force against you is unwise. I don't think your patient counselor act is working on them. We are not a monolithic people. The Starborn are individuals. Some are united in cause. Others are in it for themselves. We are all in it for ourselves. Some of us are just more honest. The emissary threatened your ship, demanded you hand over your artifact. How is that so different from what I did? We needed to warn you off. Every encounter with one of our kind could spell disaster. For whom, exactly? I say whoever can collect them should. Yes. Let's talk about what really matters. The Unity. You είμαστε 12η από 19 αποστολές. It is a place, a gateway. It is where we were reborn. Άμα πας καρφί για το main story. I gotta say, this part is more awkward than I thought. Hiding my face was way easier. What the fuck? I'm not who you think I am. This universe is only the first one you've been to. I've seen hundreds. Where I came from, I was the one who stayed at the launch to protect the artifacts. You died on board the Eye while we held off the Hunter. One of me, at least. I collected the remaining artifacts, and they opened the way to the center of my universe, and the doorway to an infinite number of others. That is the Unity. When I stepped into it, I became a Starborn. Ίσως Αναστάση. It's how I've entered other worlds, including yours. I have to. This is bigger than all of us. All the artifacts are needed to complete the armillary and open the way to the Unity. In every universe, the Starborn fight over them. Innocent people die. You've witnessed the power granted by the temples, the anarchy that can be unleashed. Someone has to decide who should get them. Here it comes. The emissary tells you only the worthy should enter heaven. You're twisting what I mean. They're hypocrites. They use the chaos caused by the hunt for the artifacts to establish an order where they decide who's worthy. I attacked your launch because I wanted the artifacts, and you held me off. You got away. That wasn't some morality play. You didn't survive because of righteousness. You won because of persistence, luck, and skill. As I have done countless times. I was also human once. But what does it matter who or what I was when eternity is within your grasp? You're learning. My other self wants you to walk the path he walks, to give up, to appreciate the universe you have. Easy for a person who's seen everything, done everything. I think you should see it for yourself. You've never come this far. Not in all the universes I've seen.
The path to the Unity is opening to you. You're going to tip the scales one way or another. Better your hand be on one of our sides. Don't you understand what we're talking about? There's an infinite number of your friend out there in the multiverse. One is right over there. Besides, why fight me again when you don't have to? I want a truce. Between all three of us. I will give you some time to think over which approach to the Unity is the one you want. Mine. Or the Hunters. Yes. Let's see how willing you are to live under someone else's rules. Just remember, one of us isn't trying to judge you. The Unity is meant for whomever can get there. Don't fall for that talk of worthiness. They enter the Unity, take artifacts from others, employ force. All the things I do. I am many things, but I would never tell anyone what to do with their gifts. That is your decision, not someone else's. The emissary wants to become the judge of who gets to enter, but the Unity itself doesn't judge. Whoever created the artifacts and built those temples is playing a game with us. One whose prize is access to the center of all creation. There are no rules. Whoever gets all the pieces wins. And I've won. Over and over. I don't kill for the Unity. I find the easiest pathway to it. I know we're not the same people we met in our universes. Still, it's good to see you again, old friend. I'm sure you haven't. It is not an easy experience to describe. But the Unity will speak to you. Offer you the chance to become Starborn. You will be leaving this universe behind to be reborn. Everything you were before will be gone. Maybe that's why it offers the choice. Compassion? Or is it testing us? Before you leave, I want to give you something. A way to another artifact, but also a lesson in how dangerous they can be. Seek the moon of old Earth. There are secrets there you must discover for yourself. Here. To open the way. And I am sorry we have not always been forthcoming. I hope you will see what I have seen. You should also talk to your colleagues in Constellation. I am sure they have gathered more information on the remaining artifacts in the fringes of space. Part of me wonders what they will all say about what you have learned. But I will leave that to you. Ωραία, λοιπόν, να το αφήσουμε εδώ. Πήραμε κάποιες απαντήσεις, προχώρησε το story. Κάτσω ακόμα να τερματισούμε στη βδομάδα, ώστε να γράψω πιθανότατα το βίντεο review μου, αν όχι τέλος αυτής της εβδομάδας, αρχές της επόμενης. Και θα τα πούμε ελαρετανή και θα τα πούμε βεβαίως και στο AAA, που λογικά θα έχουμε την Παρασκευή. Αυτά από μένα, σας ευχαριστώ και πάλι που μου κάνετε παρέα.
Καλό βράδυ. Όσοι το παίξετε σε 2 μέρες που βγαίνει, καλή διασκέδαση. Sorry που δεν καταφέρουμε να πιάσουμε πλοίο, αλλά θα το πω και αυτό στο βίντεο review. Θα πάω να βρω ένα να μπορέσω να το πιάσω, να δω τι κάνεις μετά. Λοιπόν, τα φιλιά μου. Καλό βράδυ.